Very good afternoon. I am Varun Chaube, Creative Director, Red Radiance, and today we will see how to edit your videos on cut page. အားလုံးပဲမင်္ဂလာညနေခင်းပါကျွန်တော်ကဒီ Red Radiant မှာဒီ Creative Writer လုပ်နေပါတယ်ဒီနေ့ဒီ DaVinci Resolve မှာ cut အကြောင်းရှင်းပြတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Now, in previous sessions, I told that cut page follows a different approach of editing. So now let's see first why there is a cut page. We have everything in edit page. Then why do we have a cut page? အရင်တစ်ခေါက်တုန်းကပေါ့နော်ဒီ edit နဲ့တခြားဟာလည်းပြောပြီးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီနေ့မှာတော့ဒီ edit page ရှိရတာနဲ့ဘာလို့ cut page ထည့်ထားလဲဆိုတာပြောပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, cut page was introduced in Resolve 16, version 16, and they said it is yes. cut page ကဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ DaVinci Resolve 16မှာပါလာတယ်ပေါ့နော် And they say that it's a revolutionary feature. There are a couple of features which are very unique to this page, and the reason why you will want to edit your footage on a cut page. ဒီ cut page ဆိုရင်တော့ဒီ DaVinci Resolve ရဲ့အသစ်ထည့်လိုက်တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်သူရဲ့စိတ်ဝင်စားစရာဘယ်လိုများဖြစ်မလဲဆိုတာကြည့်လိုက်ရအောင် So this is designed for a fast turnaround when you have to edit something very quickly and deliver it in very less time. All the features in the interface is designed to do everything quickly. ဒီ cut page ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကိုအရင်အချိန်လောနေတဲ့အချိန်မှာမြင်မြန်ဆန်ဆန်နဲ့လုပ်နိုင်အောင်ဆိုပြီးတော့ထည့်ထားတာဖြစ်ပါတယ် And if you don't have to add VFX or graphics or sound, you just have your clips. Let's say a news bulletin. If you want to cut Okay. it quickly, you can do it in on cut page without leaving cut page. Okay, ကိုလုပ်မဲ့ project ကပေါ့နော်ဒီတခြား VFX တော့မပါဘဲနဲ့ဒီခဲမပါတဲ့အရာလုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီ cut page မှာလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့မြန်မြန်ဆန်ဆန်နဲ့လုပ်လို့ရပါတယ် So if you're editing your social media videos, your vlogs, it is very user friendly. It will be very quick and helpful. But if you are an editor, yeah. Okay, ကိုကဒီပေါ့နော်ဒီ social media အတွက်ပဲသုံးမယ်ဒီကိုယ့်ရဲ့ blog အတွက်ပဲသုံးမယ်ဆိုရင်တော့ဒီ cut page ကဆိုရင်တော့ပိုပြီးအဆင်ပြေပါမယ် But if you are a traditional video editor and you like this interface, even then, cut page can help you gathering footage, like making a rough cut very quickly, and then you can switch to edit page and refine your cuts. ကဲရွေးကိုကဒီ video edit လုပ်နေကြသမားဆိုရင်လည်းပေါ့နော်ဒီ edit ပိုင်းမှာလုပ်မယ်ဆိုပေမဲ့ဒီ cut ပိုင်းမှာဆိုရင်တော့ကိုယ်လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့မြန်မြန်ဆန်ဆန်ဒီ cut လုပ်ပြီးတော့ဒီ edit ပိုင်းမှာလည်းပြောင်းပြီးတော့လုပ်လို့ရပါတယ် Okay, so let's see. Now you can go to media and import your all the media and then switch to cut page. But because we are talking about a quick turnaround, we will import all our footage from cut page from this icon, which is like import media. အခုပေါ့နော်ဒီ media ကိုတွားပြီးတော့file project တွေဆွဲထည့်မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်တော့cut page ကိုတွားပြီးတော့edit လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် You just click here, import media, and select your clips and open. And again, it will ask, let's say, change, and all your media is in your media pool. file ကိုခေါ်ထည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီဟာပေါ့နော်ခုန change လို့ကိုက file ပြောင်းမလားမပြောင်းဘူးလားဆိုတာမေးလာပါလိမ့်မယ်အခါကျရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ file ကိုပြောင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်ဒီခေါ်လာတဲ့ file ကို media pool ဆိုတဲ့နေရာမှာချလာမှာဖြစ်ပါတယ် Similarly, you can import folders also if you have number of folders from
Okay, here, go like folder import align media lotion folder. as so not the import media folder ဆိုပြီးပြထားတဲ့နေရာမှာကိုက folder အကုန်လုံးထည့်လို့ရပါတယ် Now, this is like, this is your media pool basically, and it is almost the same in all your pages. Even if you go to edit and see the thumbnail view, it's the same media pool, but it has a feature called like a new view, so that you can review all your clips. ဒီ card မှာပါ card page မှာပါတဲ့ media pool မှာဆိုရင်ပေါ့နော်တခုပါဆက်ပြီးတွေ့မြင်နိုင်လဲဆိုရင်တော့ဗောဒီမြင်ကွင်းတခြားမြင်ကွင်းအနေနဲ့လည်းထပ်ပြီးတော့မြင်ကြည့်လို့ရပါတယ် So you have this thumbnail view, you have the list view, which is same as media and edit pages. But then you have this view where you can view almost like all the frames of your clip. So this can be very quick when you want to select a certain part of footage. ဒီဘိုင်းမှာဆိုရင်တော့ဗောနော်ဒီ video grab project အစအဆုံးစလိုက်ဆုံးကြည့်လို့ရတဲ့မြင်ကွင်းမျိုးနဲ့ကြည့်လို့ရပါတယ် And you can see here, there are two parts to this view. One is the thumbnails of your video, and you can also see the waveform of your audio here. ဒီနောက်မှာဆိုရင်တော့ဗောနော်ဒီမြင်ကွင်းကျယ်နဲ့လည်းမြင်လို့ရပြီးတော့ပြီးရင်တော့ထပ်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ဒီအတန်ဖိုင်ပါတွဲပြီးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, on this page, you have just one viewer. So if I, let's say, double click this, now it is behaving like a source viewer. Okay. ဒီ click ကို double click နဲ့လိုက်တာနဲ့ဒါဗောနော်ဒီကိုမြင်ရမယ့်screen ကအကြီးကြီးပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်ကိုရဲ့ဟိုရှိနေရွေးထားတဲ့ project ပေါ့နော် But if I drag and drop to this to my timeline, this will change to timeline viewer. So I have just one viewer which changes itself into source viewer if I'm right. Okay, save. It's asking to save, cut page. Okay, so အကေကိုကဒီ sorry for that. Just crashed. I'll have to launch again. Okay, so on the cut page, I have just one viewer which switches itself to the source viewer, and when I switch to the timeline, it switches to the timeline viewer. cut page မှာဆိုရင်တော့သူကကိုမြင်ရမယ့်မြင်ကွင်းကတစ်ခုပဲရှိပါမယ်အကေကိုကအဲ့ဟာကိုရွေးထားတဲ့ဒီတိုင်းပဲရွေးထားမယ်ဆိုရင်တော့သူက source view မှာပဲရှိပြီးတော့အကေကိုကဒီ timeline ကဆွဲထည့်လိုက်ပြီဆိုတော့သူက timeline view ကိုပြောင်းတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now if I delete this timeline, and if I say create new timeline using selected clips, I have my options here. I can say like cut, and I've used custom settings. I have this button, and I can go and access other settings and can create a timeline here itself. โอเคအခုနကိုကရွေးခဲ့ထားတဲ့ဒီ timeline မှာဆွဲထည့်ထားတဲ့ clip ကိုဖြတ်လိုက်ပြီးတော့နောက်ထပ်ဒီအကလုံး clip အကလုံး select လုပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်create timeline clip ဆိုတာနဲ့သူကဒီ setting ကြလာဖြစ်ပါတယ်အချိန်မှာကိုလိုချင်တဲ့ setting ကိုထည့်ပြီးတော့ your custom setting ဆိုပြီးတော့နှိပ်လိုက်ရုံပါပဲ Now
in the format, let's keep it to HD and 23.94, let's say 24 frames. And in mismatched resolution files, just say scale full frame with crop. Try to, format မှာဆိုရင်တော့ဒီ timeline frame ကတော့24ယူပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ခုနပြထားတဲ့ဟာယူမှာဖြစ်ပါတယ် so give format and scale full frame with crop. Now, scale what this does, we will see it later. scale ပါနော် Okay, so we have all our footage here, and that is because we just selected everything and created a timeline. That's one way of doing it. But let's select all and delete so that we can um, edit everything following the 3-point edit system. Okay. ခုနဒီဟာပေါ့နော်ဆွဲထည့်လိုက်ချိန်မှာသူကတစ်ပိုင်းတစ်ပိုင်းစစ်စစ်မြင်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့အကောင်လုံးအခုကကြတော့ဒီအကောင်လုံးပြင်ဖြတ်လိုက်ပြီးတော့ဒီအခုဒီ 3 point ပေါ့နော်3 point နဲ့စားတဲ့ဟာပြင်ပြီးမှကြည့်အောင် So let's say I want my logo first, and I will go here. I want to start here. This is in, and then I want to end here. This is out, and here I have my icons to add the footage. This is append. So I've just added my first clip into my timeline. အခုပေါ့နော်ဒီကိုလိုချင်တဲ့ဘယ်အပိုင်းမှာစပြီးတော့ဘယ်အပိုင်းမှာဆုံးမလဲဆိုတာရွေးပြီးတော့ဒီ timeline ကိုဆွဲထည့်လိုက်ပါမယ်ဒါတော့ကျွန်တော်ရဲ့ပထမဆုံးဒီ clip ပေါ့နော် Now you will notice that we can see two timelines here. This is basically two different views that you get. This is a zoomed in view, and here you can see your entire timeline. Okay. ဒီမှာဆိုရင်တော့မတူညီတဲ့ပုံစံတစ်ခုမြင် timeline တစ်ခုမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်တစ်ခုကကြတော့ပိုပြီးမြင်တာတဲ့ဟာဖြစ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့နည်းနည်းသေးတဲ့ဟာမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်ပေါ်ကဆိုရင်တော့clip အားလုံးမြင်ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if you have more clips, what will happen is this playhead is in place. You have the zoomed in view here, and on top you have your entire timeline. So if you want to go to the end, you can just click here and you will reach here very quickly. So this feature, these two timelines, are very useful in navigating your project very quickly. Okay ကိုကဒီရှိနေတဲ့ဒီ project အကုန်ဆွဲထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်အပေါ်မှာကိုရဲ့ project အကုန်ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်မှာကိုကပထမအုပ်ဆုံးမှာရောက်နေတဲ့ပထမအုပ်ဆုံးမှာကိုကရွေးထားတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကဟိုအနောက်ဆုံးကိုမရွှေ့ချင်မနဲ့ချက်ချင်းရောက်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အပေါ်ကရှိနေတဲ့ဒီအပြာရောင် line ကအနောက်ဆုံးမှာထောက်လိုက်တာနဲ့သူကတခါတည်းအနောက်ဆုံး project ကိုရွေးပြီးသားဖြစ်ပါလိမ့်မယ် Also, both these timelines, this timeline is live, and both these timelines are synced. So if I make any changes here, it will happen on this timeline also. ဒီtimeline တစ်ခုအချိတ်ဆက်နေတယ်ပေါ့နော်အကေကိုကအပေါ်ကအပြာရောင်ကိုအပြာရောင်က clip တစ်ခုကိုကိုကဒီရွှေ့လိုက်မယ်ပေါ့နော်ရွှေ့လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီအောက်ကတစ်ခုလည်းလိုက်ပြီးမှလိုက်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, if you will go to your edit page, you will notice that whatever you did in that page is available on edit page also. And wherever is your cursor position, you will land exactly there if you switch pages. ဒီ cut page မှာလည်းပေါ့နော် cut page ကလောက်ထား edit လောက်ထားတဲ့ဟာကို
ဒီ edit page မှာလည်းသူကတွားပြီးအကျိုးတက်အောင်ဖြစ်ပါတယ် cut page ကလောက်ထားတဲ့ပုံစံအတိုင်းသူကဒီ edit page မှာတွားပြီးအကျိုးတက်အောင်ဖြစ်ပါတယ် Okay. Now, there's one more feature here. Let's go to our viewer. And the first icon is, as I said, your source viewer. Okay. Which switches to timeline viewer if you click on timeline, but if you click here, then also you can switch. This is အကေကိုက the view for အဲ့ your အပေါ်မှာ source ပြ view. ထားတဲ့ဒီဟာပေါ့နော်ပုံထဲကအတိုင်းပုံစံပြထားတဲ့နေရာမှာနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူက source view ဖြစ်သွားပြီးတော့အကေကိုက timeline က click ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူက click ရဲ့ဒီ project ရဲ့မြင်ကွင်းကိုမြင်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. And in the middle, there is something very interesting called source tape. ဒီအလေကစိတ်ဝင်စားစရာတစ်ခုရှိရပေါ့နော်ဒါကတော့ source stage လို့ခေါ်ပါတယ် Okay. Now, what the source tape is, let's understand. Earlier, there was something called linear editing, and now what we do is non-linear editing. Okay. အခုဒါဘာလို့ပေးလဲဆိုတော့အဲ့မှာသူ leaning edit ဆိုပြီးရှိပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဒီ non leaning edit ဆိုပြီးရှိပါတယ် The difference is why the digital editing is called non-linear, because let's say you are on this frame and you have to go to, let's say, this frame. So you can switch between these two frames without going through the frames in between. So that's non-linear. You are on frame 1 and next moment you can go to frame 10. ဒီအဲ့နှစ်ခုဘာကွာခြားလဲဆိုတော့ဒီ non leaning edit ပေါ့နော်သူကအကေကိုက frame တစ်ကနေ30တခါလေးသွားချင်တယ်ဒီကြားထဲကနှစ်တောင်းလေးတော့မသွားချင်ပဲနဲ့တစ်ကနေ30တန်းကူးချင်တဲ့အချိန်မှာသူကလောက်လိုက်တာနဲ့သူကဒီ frame တစ်ကနေ30ကိုရောက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ But non leaning before, လို့ခေါ်ပါတယ် but before, when films were used or tapes were used, you have to go through all the frames in between. So if you have to switch from frame 1 to frame 10, you have to go through all like 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and stop at frame 10. And that was the reason why it was called linear editing. ဒီ learning thing ပေါ့နော်ဒီကောင်ကဘာလဲဆိုတော့သူကတခါလေဒီ frame 10ခုရှိမယ်ဆိုရင်တစ်ကနေ30ရှိမယ်ဆိုရင်သူက1နဲ့3 5 6 9 10ကို30တခါလေတွားမှရမယ်ပေါ့နော်တခါလေတစ်ကနေ30ကိုကူးချင်နေဆိုရင်တော့မရဘူးပေါ့အဲ့ဒါကို learning thing လို့ခေါ်ပါတယ် So this source tape took the concept of linear editing and implemented on this non-linear editing software. And let's see how it helps. First thing is you can view all your footage like 1 to end. It is lined up one after the other, and if you will play, you can view all your clips at a time, and then you can decide what clips you want to edit and can edit later. ဒီ software ကပေါ့နော်ပထမဆုံးဒီကိုလိုချင်တဲ့ဟာကိုဖွင့်လိုက်တာနဲ့သူကတခါလေတန်းပြီးတော့တွားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့အချိန်မှာကိုလိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုပဲရွေးထုတ်လို့လည်းရပါတယ် And your media pool and source tape are synced. And what that means is if your cursor is on clip 2, this is active. So you know that whatever part you're viewing belongs to which clip. ဒါပေါ့နော်ဒီအခုဒီ project အကုန်လုံးစုထည့်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီကိုဘယ်နာရောက်နေတယ်ဆိုရင်တော့ဒီဘယ် clip မှာရောက်နေတယ်ဆိုရင်ကိုကဘယ်အပိုင်းကိုပြမှာဖြစ်ပါတယ် And it is separated by this white marker. So you know that this clip starts here and ends here. And here you have another clip. So, yeah. ပြီးတော့ဒီ project တွေအားလုံးပေါ့နော်တပိုင်းတစ်ပိုင်းချင်းစီဖြတ်ထားတယ်မှာအဖြူရောင်အနေနဲ့သူကလောက်ထားပေးပါတယ်အဲ့အချိန်မှာဘယ်အပိုင်းကဘယ်နာစပြီးတော့ဘယ်နာဆုံးလဲဆိုတာသိနိုင်ပါတယ် Okay. Another feature
the source tape is you can fast review it. And what that means, let's first play this clip normally, and it is playing at normal speed. You have to နောက်တစ်ခုက skip ပေါ့နော် here. ဒီပုံမှန်အတိုင်းသွားတဲ့တစ်ခုလည်းလုပ်ရfeature တစ်ခုပေါ့နော် And let's play with this fast review feature. Now, what it has done is it has fast forwarded your footage, and it quickly goes through all your frames. So now you know whatever you have in your media pool, which clip it belongs to. ပြီးတော့ဒီ first review ဆိုတဲ့ဟာပေါ့နော်အကောင့်နှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့သူကဒီသူတခါတည်းမြင်ပြပေးတယ်ပေါ့နော်ဒီကိုကြည့်နေတဲ့ဗီဒီယိုမြင်ပြပေးပါတယ် Noticed what it did is it played this clip almost in real time, and the next clip very fast. Okay, and why is that? Because this clip was very small, so it took time to um, play this. And when the clip is very long, it fast forwarded it. So in a way, it is spending almost equal time in all clips. And it is a very quick method to view all your frames, all your clips. And while viewing it, you can decide which clips you want to include later. ဒီကောင်နှိပ်ထားတဲ့အချိန်ပေါ့နော်ဒီပိုရှည်တဲ့အပိုင်းကိုကြတော့မြင်သွားပြီးတော့ဒီနောက်ဒီတိုတဲ့အပိုင်းကိုကြတော့သူကပုံမှန်အတိုင်းပဲပြပေးတယ်ပေါ့နော် Another advantage of source tape is, let's say you have this traditional view of media pool in almost all the softwares, and you want a certain part in a clip and you don't remember in which clip it is. You will have to go through all the clips to find that part. But in source tape, let's say you want this certificate in internship program for rotoscope, you know that it is here. And whenever you want to access this, if you remember this part, you can always come back here and can access this part or take this part from to edit from here. ပြီးတော့ဒီ source stage ပေါ့နော်ဘာလုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့ကိုကproject လုပ်နေနေမိသွားတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကိုကလိုချင်တဲ့တပိုင်းရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုချင်တဲ့တပိုင်းမှာကိုကအဲ့ပိုင်းကပဲ clip လည်းမသိတော့တဲ့အချိန်မှာသူကအဲ့လိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုထောက်ထားလိုက်တာ ਨੇ Okay, now let me clean up everything and let's try to edit and see how quickly it is. So I already added this logo. Go to source tape. The next thing I want is to start with this team A and end it just before here. So I will mark O for out, and I will include this team A thing here, I for in, and I will append. Okay. ဟုတ်ပြီပေါ့နော်ဒီကိုလိုချင်တဲ့ဒီအပိုင်းကိုပေါ့နော်လိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုin and out လုပ်လိုက်တာပေါ့နော်timeline မှာကိုလိုချင်တဲ့အပိုင်းပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, and then let's say this is team B, I in and then out, and I want to end before he turns his head. Let's say here is fine. It'll be face also out and append again. Then go and find team T. C is missing. So in, I'll say out, and then
I want to say that red radiance emissions. Okay, so follow level of physics training. So I will go back here in National Training Center, out, append, and then I want to choose your career path. So let's say it starts. Let's start this here. Here, I choose your career, and then in the end, I want to add, let's say, red radiance MPI. So just before this, yeah, so this is my out, this is my in, append. So now my edit, now I want to go to start, I can use the timeline top, and my basic edit is done. Right? ပြီးတော့ဒါပေါ့နော်ကိုလိုချင်တဲ့အပိုင်းကိုပေါ့နော်ကိုလိုချင်တဲ့ဘယ်အပိုင်းမှာစပြီးတော့ဘယ်အပိုင်းမှာဆုံးလဲဆိုတာရွေးပြီးတော့ဒီ append လုပ်လိုက်တာပဲเนาะဒီမျက်စံနဲ့ဒီ edit ပေါ့เนาะဒီ cut page မှာတခါလေးလုပ်လို့ရပါတယ် So now we are not looking at the creative aspect of it, that whether it's a nice edit or not, where we should cut or not. We are just trying to understand how things happen in Resolve and how quickly can we do it at a very interface and feature level. အခုဒါပေါ့နော်ကိုဘယ်ပိုင်းမှာလုပ်ချင်လဲဘယ်ပိုင်းမှာဆုံးချင်လဲဆိုတော့ပေါ့နော်ဒီ cut page မှာဘယ်လောက်မြင်မြင်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ဘယ်လောက်လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့လုပ်လို့ရတယ်လဲပြီးတော့သူရဲ့ဘယ်အပိုင်းကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာသိဖြစ်ပါတယ် Okay. Now let's say you want some transitions. You want a transition in between here. So okay, here you have icons for transition. This is the cut. Cut is the most basic transition. Okay, so it is there. It is helpful when you want to cut in between. Let's say you okay, you want to cut this part. So and you want to start here. So you just select and make a cut. Let the cut happen. Now you just here and delete. Okay. Now let's go and add a transition between these two. So you just have to select and click. Okay. Let me see if I have my handles. Okay, so this should happen here. Yeah. Okay, so you can quickly access your transitions from here. One. So that is very quick. And this is dissolve. This is the most common transition that everyone uses. Okay. ဒီအလယ်မှာရှိတာပေါ့နော်ဒီကောင်ကကျတော့ transition ပေါ့နော် transition ကိုလိုချင်တဲ့အနာကိုဒီကိုထည့်ချင်တဲ့နေရာမှာဒီ transition ကို set ထည့်လိုက်ရုံပါပဲ let's see if yeah I can add this wherever I want. Okay, so adding transitions is also very quick. And then there's another transition which is specific to Resolve called smooth cut. Now what this smooth cut does is it morphs your footage. Now we don't have an ideal cut here to explain what
smooth cut does. But if you have a talking head mm, clip, like if you want to edit this mm, session and I am talking and then you have to cut some fumbles in between, then there will be a jump cut. To remove that jump cut, you can use this smooth cut because it kinds of morph to things. Let's, it will not make sense to apply smooth cut here, but let's try. Let's try here. Okay. Yeah. So you see, it kind of morphs everything which is there in the frame. It will not work for every frame, but you can just try, and wherever it works best, you can go with it. Yeah. နောက်တစ်ခုကဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ smooth cut ပေါ့နော် smooth cut ကဆိုရင်ဘာလုပ်ပေးလဲဆိုတော့သူကပို့ပြီးတော့ချောမွေ့အောင်ဒီ transition ပို့ပြီးချောမွေ့အောင်လုပ်ပေးတဲ့ဟာပေါ့နော် So that is available right here. It's also available in edit page. You can go to effects library and then video transitions, and under the first category dissolve you have smooth cut. And you will notice that if you want to apply any of the transitions here in edit page, you have to click at least like 3 to 4 times. But in the cut page, you just select and click once. So this page is designed for quick turnaround, as we said before. The transition ပေါ့နော်ဒီ cut page မှာဆိုရင်သူကဒီတစ်ချက် link နဲ့ဆွဲထွက်ရင်ပဲပေါ့နော်ဒီ edit page မှာဆိုရင်တော့သူကဒီထက်ခါထက်ခါရွေးပြီးတော့ဒီလိုဆွဲထည့်နေရမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ edit page မှာဆိုရင်လည်းဒီ smooth cut ဆိုတဲ့ဟာရှိပါတယ်ဒီ smooth cut edit page မှာသွားမယ်ဆိုရင်တော့ခုနကဒီ edit video transition ဆိုတဲ့နေရာမှာသွားပြီးတော့ဒီ smooth cut ဆိုတာနဲ့သူကပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, now if you want more features on the cut page, you can just click this icon here, and then you get a lot of features. So first one is to scale and move. Okay. The same features that you get here in inspector. Okay. Okay ကိုကဒီပုံမှန်အသေးစိတ်သွားချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီအာမှာပြထားတဲ့ဒီဟာနဲ့အသုံးပြုပြီးတော့ဒီသုံးပုံသုံးနည်းနဲ့လောက်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်သူကဒီ edit page မှာရှိတဲ့ဒီ inspector နဲ့အတူတူသုံးလို့ရပါတယ် Then you also have crop. You can adjust the volume of your clip. You can notice. Okay. ပြီးတော့ဒီကိုဘယ်နာဖြတ်မလဲဘယ်နာ crop လုပ်မလဲဆိုတာလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီတခြင်းပန်းမှာလည်းကိုကအတန်းအတိုး short လုပ်လို့ရပါတယ် And then this is retime controls. This we will see later. But what you can do is you can just adjust the speed of your clips from here. But how to retime and the time remapping and all those features we will see later. Okay. ဒီကောင်တော့ကိုလုံးမဲ့ဟာပေါ့နော်ဘယ်လောက်မြန်ပြီးတော့ဘယ်လောက်နီးမလဲဆိုတာလုပ်တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော်တို့နောက်မှဆက်လက်လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ် And you have the stabilization controls right here. So if you have a clip, right now we don't have any clip that is not stable, that is handled. But if you have handled clips, you can stabilize right here. In edit page, that happens here. And in color page also you can stabilize your footage. But in cut page, it is right here very quickly. You can just select the clip, this on, go to camera icon, and you can stabilize your clip. ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကပေါ့နော်ဒီ stable လောက်တဲ့ဟာပေါ့နော် stable လောက်တဲ့ခါမှာဒီ
ကင်မရာဆိုတဲ့ဒီဟာကိုတွားပြီးတော့ဒီ stable ဆိုတော့ပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် And you have this the dynamic zoom feature here. So if you select your dynamic zoom, you know that your zoom level, the footage will start with the green box and it will end at the red box. So if you want to zoom in, you just let's say, and let's start from here and let's check. So you see, you can apply dynamic zoom right here. You don't have to move to edit page for that. နောက်တစ်ခုကဒီ dynamic zoom ပေါ့နော်ဒီ zoom ကိုလိုချင်တဲ့ zoom အနေထားလိုချင်တဲ့အခါမှာသူကဒီအစိမ်းအောင်မြင်ကြောင်းနဲ့ဒီအနီအောင်မြင်ကြောင်းပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်မှာကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းအဲလောက်ရောပါပဲပြီးရင်ဒီ zoom လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းဒီ edit page ကိုတွားစရာမလိုတော့ဘဲနဲ့တခါလေဒီ cut page မှာလုပ်လို့ရပါတယ် And if you want to add ease in and ease out, that also you can do right from the we have to go here to check. So see there's if you can see there's eased in and out motion. So all that capability of resolve, all that power you can access from cut page also, and it is designed to be it is right there, very intuitive, and you can access a lot of things, including the last one, which is compositing options. ဒီပိုင်းတွေအားလုံးကဒီ cut page မှာပဲတခါလဲမြင်မယ်စစနဲ့လုပ်လို့ရပြီးတော့လုပ်ကိုတဲ့နည်းလမ်းဖြစ်ပါတယ်ပြီးရင်နောက်ထပ်ဒီမြေခွဲမှာပြထားတဲ့နောက်ဆုံးတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ဒီခုလဲသူက composite လုပ်တဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ် So if you have, let's say, two clips on top of another, you want to adjust the opacity of the first one, or to add any composite mode, let's say multiply, you can do it right here. Yes. Okay, so let's see one more feature called boring detector. Now, for editors, this doesn't make sense, because if you are an editor and you understand your edit, you don't want software to analyze whether your edit is boring or interesting. So this name is quite funny and it was trolled a lot, but let's see what it does. What boring editor, boring detector does is it asks you that what is the longest length of the clips that you want and what is the shortest length, and you can define that here. Okay. ဒီ boring detector ပေါ့နော်ဒီကောင်ကဘာလဲဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့တောင်းဝင်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုကဒီမှာကိုကရွေးချက်ဘယ်နာမှာကိုကဒီ boring detector လုပ်မလဲဆိုတော့ဒီနားမှာပြင်လို့ရပါတယ် Okay, so if you say I do not want any of the clips more than 3 seconds, and if anything is less than let's keep it default 5 frames, please analyze. So it will analyze and it will mark that like the first clip ends 3 seconds ends here and it is this much longer than 3 seconds. So then what you can do is you can decide either you want to cut it or you want to just add another clip over it, and you can correct if you want. So this is one feature. You can use it. ဒီ boring detector ဆိုပေါ့နော်ကိုကဘယ်လောက် second အကြာလောက်မှာလဲပြီးရင်ကိုက
ဒီ second မှာ frame ဘယ်လောက်ထည့်ထားမလဲဆိုတာကိုကလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးရင်ဒီကောင်ကိုကဒီလောက်ပဲလုပ်ပြီးတော့နောက်ထပ်တစ်ခုထပ်လုပ်နောက်ထပ် clip တစ်ခုထပ်ယူချင်တယ်ဆိုရင်လည်းရပါတယ် Okay. Now you can mute, unmute audio here. These are your tracks. You can add tracks here, and all the tracks will show your timeline. So if you have a number of tracks, let's say this is for add track, all your tracks will show in this timeline. And if you are up a lot of things, yeah, so everything is like visible here. And then if you're appending something, let's say we want this part. So in and go to out here, and I want it here. If I will pen from here, sorry, not in the end. I want to insert. So it is inserting at track 1. I want it on track 5 maybe. So I will just click 5. I can click 5 here also, and the 5 will be highlighted as red, and this will now, oh, sorry for that. So you can select which is the active track where you copy and insert your clips. ကိုကပေါ့နော်ဒီနောက်ထပ်track တစ်ခုနှစ်ခုနဲ့မလောက်နောက်တဲ့အခါမှာနောက်ထပ် track တွေထပ်ထည့်ချင်တဲ့အခါမှာခုနလိုပဲဒီ right click လေးပြီးတော့ add track ဆိုတော့ねသူကနောက်ထပ်ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်ပြီးကိုက track ဘယ်နှခုလိုချင်ချင်ကိုလိုချင်တော့ဒီဟာ track ကိုလောက်လို့ရပါတယ် Okay, so we'll have to wait. So this was all about cut page, and as you saw, you don't have to move to any other pages for effects or to import clips or anything else. If you need your edit to be fast, you can just drag and drop everything on cut page. You can edit and export it within the cut page. ဒီဟာပေါ့နော်ကိုကဒီအမြင်မြင်နဲ့ဒီနေ့တင်လည်းမရတာဆိုရင်တော့ဒီ cut page အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ကိုကဒီ project ကို VFX တော့မပါဘဲနဲ့တခြားမပါဘဲနဲ့မြင်မြင်ဆန်ဆန်လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့လုပ်ကြတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ cut page အတွင်းမှာပဲကိုကလုပ်လို့ရပါတယ် So here you have quick export option. We already saw this earlier in our first session. So if you want to upload on YouTube, you can just click manage account. You can add your account here, sign in, and it will directly upload your video on YouTube if you want to upload on YouTube. Or if you want to export on your system, you have the option for H264. You can export it from here. ကိုကဒီ edit cut page မှာလုပ်တော့ဆိုရင်တော့ဒီညာဘက်ထောက်မှာ quick export ဆိုတာရှိပါတယ်အချိန်မှာကိုကကိုဘာနဲ့export လုပ်မလဲဆိုတာပေါ်လာပါလိမ့်မယ်အချိန်တိုင်းကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံနဲ့ export လုပ်ရပါပဲ Okay, now let's see some of the audio features. Okay. audio နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြည့်အောင် Okay, so we will switch to edit page. Now whatever we are doing here on edit page is also available on Fairlight page. For those who want a more like the classic environment for desktop audio workstations, they can switch to Fairlight. If this feels very intimidating, then you can stay on edit page and can access a lot of features
of audio here itself. ဒီကိုကဒီအတန်ဖိုင်ပေါ့နော်အတန်ဖိုင် audio ပိုင်းမှာလောက်ပုံပြီးကောင်းကောင်းမွန်မွန်နဲ့လုပ်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ Fairlight မှာလုပ်လို့ရပြီးတော့ဒီ edit ပိုင်းမှာလုပ်စီးထားတဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဒီ Fairlight မှာတွားပြီးတွားဖို့မှာဖြစ်ပါတယ်ဒီကိုကတိတ်ပြီးတော့ထဲထဲဝင်မတွားဘူးဆိုရင်တော့ဒီ edit page မှာပဲ edit လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကလုံးဝကိုထဲထဲဝင်သွားမယ်ဆိုတော့ဒီ Fairlight မှာတွားပြီးတော့ကိုရဲ့ audio ကိုညှိလို့ရပါတယ် Okay, so as we are already familiar with the interface, this is your media pool. If you click to effects library, you have audio transitions here and audio effects here. And on the right, you have this inspector, which has, we already saw the video part of it, and it has an audio effects also. So let's see how it's helpful for us. ကိုကဒီ edit page ကနေကိုက audio လောက်ချင်တဲ့ချိန်ကျရင်တော့ဒီ edit library ဆိုတဲ့နေရာမှာတွားပြီးတော့audio effects မှာပေါ့နော်အဲ့မှာကိုလိုချင်တဲ့အတန်ကိုရွေးလို့ရပါတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ဒီညာဖက်တော့မှာဆိုရင်တော့ inspector မှာပေါ့နော်ဒီ video ကတော့မြင်ပြီးသားဖြစ်ပေမဲ့ဒီ audio ဘိုင်းမှာ audio video နည်းတူပဲဒီ audio မှာလည်းကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းညှိလို့ရပါတယ် Okay, one very interesting thing in Resolve is you can fade your clips just by dragging this white little dot kind of thing, and then you can adjust your curve also right here. ပြီးတော့ဒီမှာကောင်းတာတစ်ခုကပေါ့နော်ကိုလိုချင်တဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ဒီကိုဆွဲလိုက်တာနဲ့သူကကိုဘယ်လိုပုံစံလုပ်မလဲဆိုတာသူကတခါတည်းလုပ်ပေးပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော် So it just fades in your audio, and this is available for video also. You just have to grab this and now if you will ဒီနည်းကတော့ဒီ audio ဘိုင်းမှာပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီ video ဘိုင်းမှာလည်းသူကအသုံးလုပ်လို့ရပါတယ် so now everything will fade in, even the audio and also the video. So this is very handy when you want to just fade in and let's say fade out your audio here. Okay, and if you select your audio clip, you can adjust the volume here. You can also animate. You have the volume bar. ဒီ audio file ကိုသူကရွေးထားရတယ်ပေါ့နော်ဒီ audio ဘိုင်းမှာကိုအတန်ကျဲမလားအတန်ချုံမလားဆိုတာလည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံအတိုင်းလည်းသူ animate လုပ်လို့ရပါတယ် Okay, so if like you want to reduce the volume for this clip, you can just keyframe it and can work with the volume right here, or you can adjust the volume from this clip volume also. ပြီးတော့ကိုကဘယ်နားမှာအတန်ဘယ်လိုသုံးမလဲဘယ်နားမှာဘယ်လိုအတန်ချက်မလဲဆိုတာလည်းဒီ keyframe ကနေပေါ့နော်ထောက်ပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ပုံစံတိုင်းလုပ်လို့ရပါတယ် Okay, and if you're interested in like panning, this pans your clip left and right. I cannot demonstrate this right now because we don't have the stereo setup, but those who know will understand what panning is. ဒီ pen ဆိုတာပေါ့နော်ဒီကောင်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ပြဖို့တော့အတန် file မရှိသေးပါဘူး
Okay. Now, for any reason, if you want to change the pitch of the clip, that you can do right here in the inspector, and that will change the pitch of your audio. ဒီ page ကပေါ့နော်ကိုကဒီဟာကိုပြောင်းကိုလိုချင်တဲ့အတန်နေထားပြောင်းလိုက်တာလည်းသူကပြောင်းလဲပေးမှာဖြစ်ပါတယ် So I'm not a fan of changing like clip pitches. I hardly do that. Um, but if you want to do it for some creative reasons, you can just access it here and you can change your pitch ကျွန် of တော်ကတော့ဒီ your. ကောင်ကိုတော်တော်များများတုံးလေးမရှိပေါ့နော်အကယ်၍ကိုကတုံးချင်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုရဲ့ပုံမှာမူတည်ပါတယ် So if you're changing the pitch of your effects, it is still fine. But for vocals, I would recommend that you redub them and do not change it. But then if you for any of your creative reasons you want to do it, you can do it here. အကယ်ကိုကဒီကိုပိုင်အတွက်ပဲတုံးမယ်ဆိုရင်တော့တုံးလို့အဆင်ပြေပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကတခြားသူတွေအတွက်လောက်ပေးရမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကဒီကိုမတုံးဖို့အကျဉ်ပြုရှင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုကတုံးချင်တယ်ဆိုရင်လည်းတုံးလို့ရပါတယ် And then the other thing in audio which we want to like work on almost all the time is the equalizer. So you have this equalizer, it is switched off by default. You just select the clip and switch on your equalizer. And you can select the pattern, and if you want the bass to be more, you can do that. I don't have the bassy speakers, so it won't affect much. Let's go here. နောက်တစ်ခုက equalizer ပေါ့နော်အဲ့ကောင်နှိပ်လိုက်တာနဲ့ဒီမှာဒီကိုပြုပြင်ချင်တဲ့ click ကိုထားလိုက်တာနဲ့ဒီမှာဆရာကွက်ပေါ်လာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ချိန်ကျရင်ကိုကဒီလောက်ချင်တဲ့ပုံစံတိုင်းလိုက်ပြောင်းပေးအောင်ပါပဲ So here I just increased the treble just to understand. And this was the sound for. So all these features are right here in the inspector panel on the edit page. ဒီကောင်တွေအားလုံးကဒါ edit page မှာရှိတဲ့ဒီ inspector မှာရှိတဲ့ကိုဒီပြောင်းချင်တဲ့နေရာမှာလိုချင်တဲ့နေရာထားလောက်လို့ရတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ် And if you just turn your mixer, you can monitor your levels here. So the moment you have like, you can monitor all your levels here. And if you want to adjust the volume of a track, you can obviously do it from here, right? ပြီးတော့ကိုယ်အတန်ဖိုင်ကိုဒီ mixer ဆိုတဲ့နေရာပေါ့နော်အဲ့မှာကိုကအတန်အချုံချက်လည်းလုပ်လို့ရပါတယ် Okay. So let's go to Fairlight and see a couple of things which are interesting. So all the effects are available in both the pages. If you want to add reverb, pitch, or even noise removal, you can add from both the pages. Noise reduction. You can do it here also. And if you want more audio like environment, you can come here and do things. So you have all the effects available for both the pages. ပြီးတော့ဒီ Fairlight မှာပေါ့နော်audio effects ပေါ့နော်ကိုလိုချင်တဲ့ဟာလည်းကိုလိုချင်တဲ့အတန် file လည်းကိုထည့်လို့ရပါတယ် And one thing which is very interesting here is if you copy, let's see, and you move your cursor,
you can see that it highlights where your clip is moving. So you can very precisely paste it if you want. အကေကိုကဒီဟာကိုပေါ့နော်ကိုရှိနေတဲ့ audio ကိုနောက်ထပ်ထည့်လို့ချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီကောင်ကို copy ယူပြီးတော့ဒီညားတန်ကိုဆွဲလိုက်တာနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့ဘယ်အပိုင်းထိလိုချင်လဲဆိုတော့ကိုကလုပ်လို့ရပါတယ် And if you go here, there's a scroller also at the bottom. So you can just view your videos, the frames in the scroller. Okay. And then you have an audio scroller also. So this is very helpful when you want to sync. You can decide which uh, track you're viewing here, and there are two scrollers that you can activate, and you can view two different tracks. And if you want to sync something, you can do it very easily here. ပြီးတော့ဒီtimeline viewer မှာပေါ့နော်အဲ့မှာကိုက video scroller ဆိုတဲ့ဟာရွေးလိုက်တာနဲ့ကိုကဒီလိုချင်တဲ့ဘယ်နှပိုင်းဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကိုလိုချင်တဲ့ပိုင်းကိုမြင်တွေ့လို့ရပါတယ်ပြီးတော့ကိုကဒီနှစ်ပိုင်းကိုထပ်ချင်လဲထပ်လို့ရပါတယ် Okay, so we'll just switch this off. And okay, if I select timeline here, and can I try this? Yeah, if I go to meters, I can see all my meters here, and then this little window for my video. So I can customize my interface as I want it. And if I click the mixer panel here, I can access my input, my effects. I can add effects here, whatever effect I want, let's say noise reduction. This will open, I can add. So there are a lot of things that we can do here. We will dedicate an entire session for this when we learn about sound design and mixing. This was a quick overview of the interface and how you can do most of the things related to audio in DaVinci Resolve itself without exporting your footage and doing it in another software. ဒီကောင်ပါနော်ဒီ audio ပိုင်းမှာဆိုရင်ကိုကဘယ်အထိသွားမှလဲပြီးရင်ကိုကဒီမှာရှိနေတဲ့ဘယ်အပိုင်းကိုဆွဲထည့်မှလဲနောက်ထပ်အတန်ဆွဲထည့်အခါမှာဒီနောက်ပဲတုံးလို့ရပါတယ်ဒီဆိုရင်တော့ဒါဒီ virtual resource မှာပါတယ်ဒီ Fairlight မှာပါတယ်ပေါ့နော်တခြား software ကိုသွားဆရာမလိုတော့ဘဲနဲ့တခါတည်းဒီ Fairlight မှာ mixing လုပ်တော့ဒီ virtual resource မှာပါတယ်ဒီ Fairlight မှာကိုကဒီ audio ပိုင်းမှာလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် Okay, so I guess I'll hang this up. Yeah. So this was a quick introduction about the cut page and how to edit our audio in edit page itself, and all those features are also available in the Fairlight page. Now, အခု this ဒါ was a တင် big သွားဖို့ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒီ lecture ဆောက်မှာ car page နဲ့ car page မှာဘယ်လိုကူနဲ့ဘယ်လောက်ထိ edit လုပ်လာနိုင်တာလဲဆိုတာနောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ဒီ edit page မှာ sound လုပ်လို့ရတာဖြစ်ပြီးတော့နောက်ထပ် file တိုင်းမှာလည်းကိုက audio ပိုင်းမှာလုပ်လို့ရတာဆိုတာဖြစ်ပါတယ် Okay, in next session we will have a look at Fusion, and we can do our compositing, VFX, and some of the motion graphics here. We'll see how it works. Now,
The good thing about Resolve is, like, I was on this clip here. If you go to any of the pages, it is in sync. I can start working on this. So next session, we will see how to add effects, VFX, how to composite and do some motion graphics with Fusion. ဒါကတော့ဒီcut page နဲ့ဒီaudio ပိုင်းဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခါကျရင်တော့ဒီ fusion ပိုင်းမှာပါမလဲ VFX ကိုဘယ်လိုထည့်မလဲပြီးတော့ဒီ conversation ဘယ်လိုချမလဲဆိုတာတင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so that's all for today. ဒီနေ့အတွက်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲ See you on Wednesday. Thank you so much. နောက်တစ်ရက်မှာပြန်တွေ့ကြမယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်